Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor Rohingya baf bái ma boinain, onora dec bidec zeçé zeçé asó, onora beggín gom asó buli ummid gorír. Te aijja 18 tarík, 1 mac, 2026. Te kessú Rohingya koumore hotá hoitó mone hoór, kiyá onorattu monot táke fán ar monot goró fán, ziín hodún bicí zoruri óiye dé, añárar jenosaid háiye dé Rohingya koum Bangladecór mazé kiyé 15 lak, kiyé 13 lak, kiyé 10 lak, tóile hítarattu beca beci ki hoó, kúcit, tará beca beci kúcit fori giyé goi ehón, macállah, bol kéla tol kélaiyé, ar fañssúa raza banaiyé dé iniré uá, beggíne fañssúa raza boinné buli hoódde no niwa, ki hoó, UCR. Toi onora hoi faro ki hoó, ICJ mazé hearing soler, ki hoó, añárálla, Arkanolla, añáráre jenosaid goijjé dé iánor bisar soledde zagat mazé, tóile Bangladecót mazé ziín refuji jenosaid háiye zedúggun refuji asé, taráttu ki gorón sa, ar tará ki gorér? Onoráre yián bicí zoruri deháito mone hoór kiyá, ziín hodún eçe lidar boinné buli hoór, UCR or, iín te asé Bormar dalal ókkol. Repatriation ítarattú no foredde. Duniyar bisar loiyóre añáráre añárár hók loi dibo, yá hók dibo, añárár hók wafes gorí dibo, añára decór bútore zaiyum, endilla no ni mor báiyain. Tóile taráttu aziya refujit mazé endilla ageyó óil, ICC, ICJ, ICJ mazé endilla hearing óil dé, onora hoi faro. Tóile híya beca beci Bangladecóttu horotal ókkol goijjíl, demonstration ókkol goijjíl. Toi héçe, ki hoó, añárar YC lla dua goijjíl, héndilla bicí bicí añárar Gambiya, añárálla ziyánot aiyé, Gambiya dec yíane, híyanolla dua goijjíl. Tóile añárar koumottú zitará refuji óiye, hítarattú demonstration gorá foredde héçe. Tóile taráttu horotal gorá foré, banner tuli tuli óre, hé, thaimor mazé ítara ehón macállah bol kéla loiyóre fori giyé goi. Hotá no buzó, mor báiyain? Tóile taráttu gorá foredde ki, tará gorér ki? Toi añárar ki hoó, UCR lidar fañssúa banaiyé buli, sairgúa añárar Rohingya bái raza óiye buli, areggúa bóin raza óiye buli hoór, hotá no buzé, taráre bút di banaiyé buli hoór. Tóile taráttu híin ana gorón accíl falla, tará koumoré híin goríbolla hoón accíl falla. Toi añárálla buli óre Gambiyaye tíaiyóre wokalati gorédde eçé, añára tarálla dua gorí, tará añáráre jenosaid goijjé dé híinolla buli añára demonstration gorí, Bangladecóttu ezazot loiyóre gorí faredde né kiyá? Duniyaiye beggíne dekér, zaner, hoi fare, Bangla hóbor ógara tuler. Tóile hoó, ibár mazé ki hoó, 13 tarík lóti hearing óiye dé, 12 tarík lóti, 11 tarík lóti óre soledde no ni, endilla mamala no ni. Tóile hén thaimor mazé aij fonto, aijja 18 tarík ói giyé goi dé. Añára refujir báinde na uggúa video bari goilló, na uggúa demonstration goilló. Toi añárar uore jenosaid óiye, añáráre endilla gorí zulum goijjé, en hoiyóre duniyaré zana no foribó né, húrussul gorí fela no foribó né? Hoó, ó báiyain. Añárar isua, giya, ki hoó, UCR. UCR zenna president boinno buli hoór, ki hoó, Sodulla, Moloi Sodulla yó hoó, Mastor Sodulla yó hoó. Te tattú order don no accíl né? Ó Rohingya báiyain zeddúr ze onora refujir mazé asó, uggúa demonstration goríbolla toiyari goró, kiyá añárálla buli óre ICJ mazé hearing soler, añárálla court or mazé, ki hoó, wokalati gorér Gambiyaye, tarálla añára dua gorí, ar uggúa demonstration gorí en hoiyóre, toi taráttu endilla order diya no accíl né? Hoó, tará noóile de yade añára dekí de tará Bormar dalal boinné de bálla. Giya wa ki hoó, añára Sóigas, Októ no sóigar lage bolla, añára sói dorai no faijjum. Ehón hoiyé de októ no hoódde, sóigar lage bolla, sói dorai bolla. Hotá no buzótte tará októlla entezar goródde bolla noóile. Sóigar doraiyóre, sói háibolla entezar goródde bolla báiyain. Te onorá yó kessú hoóito yó aiyó na, onorá mone goró yar age yó ICJ mare, ICC mare, endilla bisar ókkol goijjé de. Argentina mare tóile demonstration goijjé to, te ebar mare no gorónor ekkán waja táa no foribó, tóile ítara Bormar dalal. Ítarare Bormaye banaiyé de, ítarare ere Bormar tabbe ókkole banaiyé, tabbe Dilmar moidde uggúa yó solor hoódde no niba. Tabbe Dilmar moidde uggúa solor buli hoódde no niya, hítar híti yó ere beca beci leader tuler buli hoór, híti nize leader buli hoór, tabbe Dilmar mo. Hotá no buzó mor báiyain, ya UCR ó endilla óiye bolla. Ó mor báiyain, te iín to buzíle to ítara ayacit fori giyé goi, refugee maincé noóile bol kéla loi fori giyé goi, macallah. Eén thaimot mare zodi bol kéla loi fori giyé de óile, dec bidecor loi kéladde bolla, Argentina loi kéladde bolla. Hé? Hái re afsus, duniyar mare fún dehón né báiyain na. Taráttu refugee mare gorá foitto ki? Tará gorér ki? Onorá buzí faron na, Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Hái re afsus, hái re afsus. Tuáñra só báiyain ekkána gorí aró. Aziya tin sair din, fañs din man sailam de, uggúa na demonstration goilló, na ekkána Gambiyalla dua goilló, ar na giya YC lla dua goilló. Te zetará mehénnot gorér, hom se hom duat mane cámil ó na. Mosítolla de sanda maibolla beca beci lami zagói, refugee mare, yiántu batti fura giyé goi, yiántu falana fura giyé goi, yiántu comciya fura giyé goi, betiri fura giyé goi. Iínolla to beci ma giya goró. Hó, yiánolla to hono kessú gorí no failla. Mosítor mare edún ulama ókkol táki aró dua goijjé de dehá no zailo. Ekbar demonstration goille kiyá giyé goi de tuáñra? Hái re afsus. Allahu Akbar. Ki koum ó giyé goi de, genocide háiye de tuáñra no né? Dec bidecot asé de iín to no há. Tuáñrattu aziyar din gínor mare 5-6 din, 5 din solliya, iínor mare kiyén gorón accíl? Ki gorá foitto? Tuáñra gorór ki? Tuáñra futbol kéla loi fori giyó goi. Tuáñra no Bormar dalal ókkol loi fori fori asó de ítara. Tuáñrare ikká félai di félai de no noóile. Macallah, macallah. Allaye tuáñrare hedayot douk. Ó Rohingya báiyain, refugee ókkol, tuáñrare Allaye hedayot douk. Tuáñralla yián magiyum diya. Hotá no buzó? Sóigar lagó óibo, októlla sóigar lagó óibo, sói dóri hái faro fán. Hotá no buzó báiyain? Októlla sóigar lagó óibo, sói dóri hái faro fán. Te incállah dur hoiyóre rakí niya báiyain, rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.